Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa YouTube, dimanapun kalian berada, selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel YouTube kami. Seperti biasa, kehadiran kami kembali di hadapan Anda tentunya ingin berbagi sedikit informasi menarik yang bermanfaat seputar kesehatan menggunakan bahan-bahan herbal alami. Sebelum saya berlanjut, saya ucapkan terima kasih kepada kalian semua yang sudah mengeklik video ini dan juga mensupport channel YouTube kami ini dengan cara klik tombol subscribe dan bunyikan tombol lonceng. Saya doakan semoga kalian dalam lindungannya, diberkahi umur panjang, lancar rezeki dan lancar segala usahanya, serta dijauhkan dari segala macam penyakit. Amin amin ya robbal alamin. Nah, dalam video kali ini saya akan kembali berbagi resep pada kalian yang masih mengeluhkan keluhan batuk dan pilek. Ketika cuaca dingin terjadi, banyak hal yang mudah terjadi pada tubuh Anda seperti terserang batuk, pilek, masuk angin, atau demam yang menyerang secara bersamaan dengan perubahan musim ini. Perubahan musim menyebabkan orang berisiko terkena infeksi virus dan bakteri juga meningkat, yang membuat kita lebih rentan terhadap penyakit ketika tingkat kekebalan tubuh kita turun. Percaya atau tidak, bawang adalah sumber antioksidan dan vitamin anti peradangan yang sangat membantu dalam mengatasi batuk dan pilek. Bawang merah merupakan salah satu senyawa yang ada dalam obat tertentu dalam memerangi strain virus. Bawang diketahui memiliki sifat antiinflamasi, antiseptik, dan antibakteri. Secara alami, sayuran ini bagus untuk musim dingin karena dapat melawan batuk dan pilek. Caranya, siapkan bawang merah dan madu, lalu haluskan bawang merah dengan cara memarutnya. Kemudian tambahkan 1 sendok madu. Aduk sampai merata. Setelah itu, ramuan sudah siap dikonsumsi. Lakukan cara ini secara rutin 2 kali sehari sampai batuk dan pilek sembuh. Terima kasih sudah menonton, dan jika kalian suka dengan video kami, jangan lupa share, like, dan komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.